Hambai pilihan kaitono tai joto nai tongnai rongno phadi chung tini saimanlainai keplai sekai toni phemlokma wo botike kelek tamo ke ang bo kaisa ajagani joining gai left ung phainai ba tini saimanlainai kaham ke pilihan hastana ang aro bahake joining kang kyom hakono ungkha boroni kaisa YouTube channel tongo ai YouTube channel o ang naikha bongni video naiman pore angke borong last deo joining gima non chawo description o borong ni link rijak a telegram ni hingke ang ti joining kha join ungkha hingke no borok aro lamsuka hingke no borong ni sini mung rurkha tei ani sini mung bo nakha hingke obo haike no borok panda ni time saklai ro panda ni time saklai ka hingke no panda ni time saklai rokha hingke no umsuk time o panda hanai borok sawui ro hingke joining di eba ka kereng di hini sauta hingke jodi soi panda eba bongni a fellowship time hingke borok jotono no call khayo kereng di hinai hingke kereng ka hingke no borok kahamda tamo bomhai amorok sungnai hingke sungka hingke no borok aro o kwbangma no khaksangka amhai rok ni rohota hingke erpore hingke borok om haike rohman pore hingke no borok panan jori soi chengna pro borok ajek kerengnai rongno no suinan bagui koyo haike kuno pro hingke borok bo suriwui chengi ro hingke a chengi ri pro no borok ni kok thaibo rohonai hingke rohoka hingke no borok masasung no a kerengnai rongno no pori rinai hingke pori ka hingke no borok buchi mung rutro borok buchi mung rutta maneke borok buchi riwui ro hingke jodi se borok sungjaka hingke sawo obo ni bars buko ni obo ni babel bars kwskwri blasa hinai borok sungjaka hingke sawo omo wngkha silbijak ni hinai hingke ang puila thangporo to kwbangma buchi liya tamo ke ang to bible se pori thangmani ba ayang thangui asuk buchi liya tamo hai wngkha udru mudru hai wngkha hingke amo hai rok wngkha tobo phano ang elembag no nainani bagui trai togui tongo omo tamo kubuida na bom hai amorok ang borok ni abono chai tongnani nanai tongo ta hingke suri bo tongo puila ni simi no hingke obo haike no borok ni aro khlaite borok level 1 level 2 level 3 hinai tlangui thango hingke je o level 1 hingke omo hai borok ni o je sil bijap abo rok no borok saiman ro hingke phwrwnggo hingke tei sikir mung bo kisa tongo aro bo tigi sikir mung tong hingke omo hai borok kwbangma bolaimani toktalaimani bangla thangmani amhai picture nawi roho hingke iko naidi obo sil bijapni mot omo tabuk wngnani jora aboni bai kirimai singcha chung laikheno omo haike chung khlainani nango omo haike borok salaio ta hingke omo haike no borok khlaite level 2 hinai aboni buchi khangke buchi bai khe ada hinui saka hingke buchi khangke tarpore salni sapna pore o hingke level 2 omo haike borok sogui ro a level 2 o hingke borok jotono no basarowui eba ke a kwrwngui tongnai rok no sanani bagui koyo ta borok tabuk phwrwngui ro je borok ni amoni buchi ro buchi mani pore hingke no ni tai kuno sajaknai tong hinui saka hingke je tongnai rok hingke ba sawo haike ba sadi norok bo jotono share khaidi nokni buchimani hinai borok salaio hingke jotono share khailaio omo haita level 2 ni simi hingke omo haike thango ta hingke ang je uansukmani borok hingke to pano ma saklai ka hingke to belai kheno ang nukjago tamo ke ang to saimia buini bwsa bomhai ni uansuk tobo ke ang hingke omo hai hingjago tamo ke ang bo aro saka bwla hingke amhai hingjago ta hingke bai keno omo haike tlangte borok tlangui thango hingke last o hingke ang yang bo ang thaisipor bo saka ang yang o plan chimni bongni amoni chai togui tongo kahamda hamya no buchina bagui hingke ang last o kisa problem hai wngkha udru mudru hai wngkha hingke bongni a video no angke bo naikha hingke no tebo clear ke saimanani bagui ang naikha kaham ke khwnawi naikha ta boro tamo kuno mistake rok tongnai hingke naikha hingke no borok
kaisa borokni video naite no kaisa ang video nukha hingke amo ni darui ang tebo clear ke buchika ta bongni abono naite ang tebo clear ke buchika bongni amo chaya hinai hingke obo haike no ang borokni agorubo naite omhaike bujite borokni aro sanani chengkha hingke no borok aro ang jodi soi saka hingke borok nang tebo sungmuruk sungkha hingke borok abo haike rok sauta hingke aro odruk modruk ni karon hingke omohai borokni abo bubble burst bo aro kaisa kushu borokni fellowship khaima jaga horo hingke yango borokni aje bubble burst khlaimani hingke amo ke silbijak rok mandok hingke yango kaitoni ha iko orose omhai rok kwbangma ke bible bai gothogya amhai phwrwnggo ta hingke borokni akok thai bai ke borok aro mili mahaike rwrwi ru piabao naina ke mili ase tabuk ang semangka agi to saimya pono wngkha hingke omhaike no ang last o hingke borokni aro sanani chengkha sapro no borok ano ani khorang no khwnaya khaika hingke khwnaya khaimani pore hingke no ang bo message kaisa khwnaya hingke ba message no ang borokni aro fellowship khaipro no ang jani buchimani share khaijin sapro no ang thajingpur bangsaka jani buchimani share khaiji nei level 2 rogo 3 rogo borok sao hingke abo haike no ang level 2 level 3 omayo sogi pro o sanani chengkha hingke ani je nuk khaijak ang abono sapro no borok ano o ani khorang no khwnaya khaika te khwnaya mani pore no khwnaya pono ang message no ani je nuk khaimano ang share khai dekha share no bo borok direct delete khai ano ajang ni remove khai roka hingke remove khaika hingke no ang bo saimangka amo chaya hinai erpore hingke ang ano topno amo group hingke to remove khai ko contact rok je group o khlai tongnai rok contact tongkho hingke tongphano tongkho hingke tongnai rok no ang sister te brother no ang saka omhai chi hinai erpore hingke no khorokni khoroktham taisa ang haike no borok kifili phaimankha eba aroni sawi mankha ta hingke abo haike no ang join wngkhi left wngmani omhai rok ta bising ni rok.